fruts. O soi vignude fûr a zuiâ cul hula hoop tal zardin, come che mi plâs a mi. Ma ce raze di frêt! O pensi che no soi vistude come che si varès intune zornade de fin dal mês di Otubar. Ce? Ce disêso? Che nol è frêt? Facil! Vualtris o sês inte vuestre cjasute clipute. Vualtris cumò o varessis di judâmi a cjatâ alc di plui penç e cjaldut di meti intor. In chest periodi si fâs il cambi di stagjon. Ma jo no mi decît mai, parcè che a cjase mê al è simpri un grant mismàs. Mi judaiso par plasê? E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clami adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, contis, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, dut plui biel do gran furlan. No sta pierditi, Maman, no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman, e no sta lâ lontan, lontan. Sta fer, cjale Maman. Oh, Mari sante, fruts! Ce davoi ca in cjamare? Al è che o vevi tant ce fâ. E va ben, e o vevi di stâ daûr di Vigji e dopo o vevi di lâ vie a fâ spesis e dopo o vevi di lâ a scuele e dopo... Sì, va ben, o vês reson vualtris. No vevi che di fâlu. Lu sai, lu sai che cuant che si vûl il timp si lu cjate simpri. Mi è rivade une email, viodìn cui che nus scrîf. Mandi Daria. O soi Veronica di Cjampfuarmit. O volarès judâti a meti a puest par cjatâ i tiei vistîts. Al è un lavôr che mi plâs tant fâ. Maman. Graciis, Veronica. E graciis ancje a vualtris fruts, o soi sigure che mi judais ducj insiemi. E ben, alore, tachìn. Prime di dut, in autun mi covente un pâr di bregons, no mo, fruts? Ma dulà sono? Ce confusion. Ce? Dulà sono? No ju viôt. Ah, oh, benon. Alore, a son in alt a man drete. Veju cjatâts! Graciis! Un pâr di bregons luncs. Disêt cun me. Bregons luncs. Brâfs. E cumò? Dulà sono i cjalçons? Oh, ce davoi. No ju viôt, fruts. Judaitmi par plasê. Ce? Ah, in bas a man çampe? Veju cjatâts, graciis, fruts. Ah, un pâr di cjalçons un pâr di cjalçons. Disêt cun me: cjalçons. Brâfs! Intune zornade di autun nus covente dal sigûr un maion, e jo o vuei sielzi chel, propite chel compagn di mê cusine Bete, il maion fucsie. Ma dulà isal? No, no lu viôt, fruts. Lu viodêso vualtris? Ce? Ah, parsore dal armâr. Ah, velu! Cjatât! Ah, velu! Il gno preferît, compagn di chel di Bete. Oh, al è plen di polvar. Maion di lane. Disêt cun me: maion di lane. Brâfs! Par lâ di fûr, però, mi podarès coventâ un gjubot, sì, sigûr. Ma dulà isal, fruts? No lu viôt. Lu viodêso vualtris? Ce? Ah, a man drete de cjadree. Alore, a man drete de cjadree. Velu! Graciis, fruts! Gjubot. Disêt cun me: gjubot. Gjubot. Brâfs! Ma par lâ di fûr mi coventin ancje une scufe sul cjâf, lis manecis su lis mans e une siarpe. Ah, ma dulà sono? Judaitmi. Oh. Ce? Ce? Parsore dal spieli? Cjatâts! Scufe, manecis, siarpe. Provait a dî cun me. Scufe. Brâfs. Manecis. Benon. E par ultime, siarpe. Sì, siarpe. Cumò o soi propite pronte par lâ di fûr a zuiâ cul gno amì hula hoop. Cumò, vistude cussì, cuasi nancje al passe l'hula hoop. Volêso fâmi domandis su altris argoments che o vês tante curiositât? O volêso fâ une dediche? Mandait a maman@sportelfurlan.eu. Opûr mandait un WhatsApp a 371 472 9022. O leiarai dut in trasmission. Tantis contis a son magjiis, cu lis fadis, cu lis striis, o cui orcui, o cui guriuts. Jo lis conti a vualtris fruts, cu lis gjambis incrosadis, lis orelis ben spiçadis, ben sierade la bocjute par scoltâ une storiute. Il Grant Dì di Sandra Fabris e Liliana Carone. Edizions L'Orto della Cultura. Il Grant Dì. Lassù, Tal grant paîs de nêf al è un piçul borc dut colorât. L'ultime cjase dal piçul borc e je une grande cjase zale. Intal cûr de cjase zale e je une piçule cjamare turchine. Inte piçule cjamare turchine, un grant ors blanc al viôt di Kimi che al duar. Fin a buinore dal grant dì. Sveiti, Kimi! E cisiche la mame. Vuê tu sês grant! Si va a scuele! Kimi, grant avonde par lâ a scuele, al à un piçul russac su lis spalis e lu strenç fuart par no sintîsi pierdût. La mame e je apene lade vie e i mancje bielzà. Sêstu un piçul? Jo o soi une grande, mi clami Ulla. Kimi si volte viers la vôs vivarose che i ven incuintri. Ulla e à lis strecis biondis, lis pivichis e une buse legre tai dincj denant. E jê no somee par nuie pierdude. Ce âstu li dentri? Ulla e insist cu lis domandis. Mi fasistu viodi? Tal piçul russac di Kimi e je une grande scjate di lapis colorâts. Oh, ce tancj colôrs! E dîs Ulla. Fasìn un disen. Kimi nol mole il sac de scuele, ma al sielç de grande scjate un piçul lapis, consumât cuasi dal dut. Al disegne un ros piçul e un ros grant. E al à bielzà finît. Sêso tu e la mame? I domande Ulla, che no je rivade adore nancje a scomençâ. Kimi al fâs di sì cul cjâf e dut intun moment nol si sint plui tant pierdût. Si gjave vie il russac da lis spalis e al met dentri i colôrs e il disen dal ros grant e dal piçul ros. E cumò al è content. Al met dut cuant al sigûr tal so armarut e po dopo, insiemi cun Ulla, si bute a pes tal grant dì. Fasìn un zûc. Viodìn se o sês bogns di cjatâ ta cheste imagjin i vistîts che a puedin simpri coventâ dilunc de sierade. Provait a cirî doi maions di lane ta cheste imagjin in 7 seconts. Pronts? Vie! I maions di lane a jerin chescj. Provait cumò a cjatâ la scufe in 5 seconts. La scufe e jere cheste. Se le vês cjatade, o sês propit bulos. Provait cumò a cjatâ lis scarpis di gjinastiche in 7 seconts. Stait ben atents che no son une tacade di chê altre, eh? Vie! Lis scarpis di gjinastiche a jerin cheste e cheste. Bravonons! E par finî, dulà ise la siarpe? La siarpe e jere cheste. Benon, brâfs! Oh, al è propit biel zuiâ cun voaltris. Fruts! Cumò al tache Ghiti! Sêso pronts par divertîsi cui fumets e lis storiis di Stele, Bolp, Cocâl, Ors, Ghiti, Acuile e Ruie? Cun mame e papà o podês lâ sul sît bilengâl www.ghiti.it. Us spiete un mont fat di cartons animâts, videos, zûcs interatîfs e leturis. Timp di tornâ a scuele. Ca di pôc o finìs lis vacancis e o ai di tornâ a scuele. E parcè sêstu avilide? Parcè che o varai mancul timp par stâ cun voaltris. No sta preocupâti, nô o sin ca ogni volte che tu vuelis studiâ. Oh. Un zûc gnûf. No vuei la scuele. Il bosc al è plui divertent. Ancje la scuele e je divertente. Là tu cjatis i tiei amîs. O sai, ma studiâ al è stufadiç, no ai voie. Va ben, reste. O jeri propit daûr a pensâ di fâ un zûc gnûf. Si clame Studìn la matematiche cun Bolp. Bon, bon, o ai capît, o torni a scuele, ve. Oh, Mari Sante! Oh, ce isal sucedût? Polizie! Cualchidun al è jentrât ca dentri. Al sarà sigûr un lari. Oh, Mari Sante. Oh, cuietiti, Daria. Oh, ce tremarele. Respire. Planc. Planchin. Vigji! Sêstu tu? Oh, mostacjon, sacrabolt! Ce pôre! E po dopo o vevin apene metût a puest jo e i fruts di cjase. E cumò tu tornis a meti in ordin, tu! Sigûr. Ce? Sì. Sigûr. Ti judarìn, sì, sì. Maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel dal gran furlan.